Olha uma bombinha. Não vai conseguir. Desculpa, obrigado. Não, senhora. Quando c'è un poco di silenzio, perché la mia voce non è. Ok. A nostra storia, comienza a pareja de enamorado. Max, o nostro voi, tengo que partir. Non c'è voi, tengo che partire. Probabilmente, paghè. La guerra? Un momento. Che o malvado, o malandro, evidentemente, il momento che malandro approfitta per restare sequestrato alla donzella. Provate per sequestrare un sella. Depois de moitas batalhas. Oi, regressa. Pode descobrir que a sua namorada, a donzela. Bravo!
lagarto. É o vinho. É o lagarto. Primeiro! E hoje cá estamos. Primeiro! Guapo! Bravo! Bravo! Terceiro ponto! Lo decalo con la battaglia finale! E voi? O Marfano va a cortar el cabello. Voy. Vai. Para
Άλλο σόγιο! Άλλο σόγιο! Grazie.